Ini Aska naik gunung ini. Iya. Demi untuk membuka Silver Play Button ini dia naik gunung ya. Nantang naik gunung ini ya, ini mau unboxing Silver Play Button dia naik gunung ini. Tantangannya naik gunung kayak. Ini Aska kuat sekali ini. Ini untuk membuka Silver Play Button ini. Unboxing Silver Play Button di atas gunung. Aduh, saya sudah kesel ini. Kondisi saya agak sakit ini. Sama Aska diajak review Silver Play Button sekarang. Kondisi tubuh agak lelah, kena flu ini. Pelan-pelan aja Kak. Papa sudah lemes. Aska kuat sekali itu. Iya, semakin tinggi aja. Aska juara Aska. Aduh, gak karu-karuan ini. Sama gak naik gunung, sakit lagi. Napasnya terengah-engah. Aska luar biasa. Luar biasa Aska. Energinya sangat full. Energi turbo. Cepat sekali. Ampun. Demi unboxing Silver Play Button, kita naik gunung dengan terengah-engah. Sementara Aska sudah di atas. Itu mamanya di situ, Askanya di sana. Papa KO. Ya, sudah sampai sekarang. Ini udah sampai di atas. Kita akan melakukan unboxing. Ya Kak, sini Kak. Ya Allah. Aku minta minum sedikit Kak. Jadi di sana itu, di bawah itu. Apa ini Bang? Silver Play Button. Gimana? Halo guys, hari ini saya mereview Silver Play Button. Ya, ini adalah Silver Play Button yang kami dapat. Ini sudah sampai di rumah kita sejak kemarin. Kali ini saya mau membukanya. Ini saya berada di atas gunung Bukit. ya. Gunung ya. Iya. Ya, terus sampai Kita sudah dapat Silver Play Button, bilang gimana? Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ini saya sakit ya guys. Iya, ini Aska. Terima kasih untuk Google yang YouTube. mengapresiasi untuk kiriman Silver Play Buttonnya. Demikian juga terima kasih kepada apakah? Subscriber, Iya, terima kasih juga untuk seluruh subscriber juga viewer, dan juga viewer. dan terima kasih pada yang telah mampir di channel Aska Susanti Subroto. Tangan saya kok sampai kena hitam-hitam ya? Itu kena coklat. Tadi sebelum naik Aska makan roti coklat. Oh ya. Oh ya, lupa. Itu sampai mulutnya itu juga ada kena. Mana Ya. nggak kena? Iya, 1, Iya. 2, iya, itu ada tulisannya itu. Yo itu. Ini dia. Iya. Yeay. Itu langsung dari anunya itu, dari CEO-nya YouTube. Ini Susan, ya Susan. CEO YouTube. Iya, itu dari Terima CEO. kasih. Wah, itu. Wah, bagus sekali. Sini. Wow, lebih keren ya.
Ya, terus Ya, dibaca dulu ini. tulisannya. Iya, itu. Presented to Aska Susanti Subroto. Yang kelihatan juga di bawah. Nah, ada. Nah, itu. Nah, ini Aska Susanti Subroto. Iya. For paging Iya. 100.000 subscriber. Iya. Ya, terima Mencapai kasih. 100.000 subscriber. Tadi wajahku tadi nggak kelihatan. Nggak apa. Sudah kelihatan. Tulis kamu namamu agak ada kah di situ kah? Aska, ya namanya juga ada, nama Nama saya mamamu juga ada. Ini Aska adalah nama anak saya. Dan Susanti diambil dari nama saya. Dan Subroto ini dari papanya. Ah, Yeay. semuanya namanya tiga-tiga tuh. Iya. Karena kan ada Iya. ini Aska Ugo, kan ada Ugo-nya. Iya. Sekarang Aska punya channel yang satu lagi yang bernama Aska HS. Ini channelnya kan channel. Channel saya Channel resep berubah. sehat mama anak. Ya ini channelnya kan channel tembak-tembakan. Jadi Aska ya harus dapat tantangan nembak. Ayo. Tembak. Apa? Jadi tembak di super play buton ya. Nembak yang tengah. Ya ya ya. Iya nempel satu lagi. Iya iya nempel dua lagi. Iya nempel tiga. Nah, ayo. Saya akan menembak di wilayah bulan. Oke. Mantap. Ada 4 itu. Mantap 5. Ayo kurang 1. Wah, nah. Apa ya? Saya sampai bulan. Saya tanya belah tidak aja. Saya sampai bulan. Nah. Saya sampai bulan. Mantap. Oke, baik. Keren sekali. Ini hadiahnya. Gantung aja ya. Hadiahnya adalah ini. Gantung aja itu, mamamu aja itu loh. Namun guys, saya bawa apa? Ayo hadiah. Saya bawa hadiah nih. Enggak tahu saya, coba. Coba. Bang bang. Hadiahnya beng-beng. Aduh. Kayak apa itu dia? Iya. Iya.